بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبالوالدين إحسانا. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. رواه البخاري. ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا، والناس حولك يضحكون سرورا. Mor dustó ahbab ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onorár muúntu baiththá mouzu, manúic tó bicí asé, ere bútore bálair sáñte súbot gorón, táka tuka gorón. Manúic ókkolor bútottu hár sáñte bicí bála súbot gorónor hók asé. Bafó asé, maiyó asé, ere bútore húsne súbotor hók hone bicí raké? Hozorote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, tor maar sáñte bicí húsne súbot, bálair sáñte cómoi haçon, fúañti tákon, hoódde yiánor bicí hók tor maa raké. Yar baade har hók asé, ya Rosulallah? Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde tor maar. Yar baade hoódde har, ya Rosulallah? Hoódde tor maar. Tóile mere muhtarom dustó ar buzurgó, buzá foribó. Behúsne sahábati, sahábat hoódde súbot, fúañti tákon. Fúañti tákon, sáhabaye keram ókkolore sáhaba hoóde. Huzur sallallahu alaihi wasallamor sáñt diyé de tolla. Tóile sual gore, yá sual gore de bicí húsne súbotor, bálair sáñte fúañti tákon, beadobir sáñte no, cómoi guzaronor har hók? Foigambor sábe hoódde maar. Ekbar, duibar, tinbar hoiyé maar. Kiyá báiyain? Héyal gora foribó. Maa burái ói gilé goi, fúañijja iye no táile kessú nati, kessú bou, matibálla manúic no táke górot. Baffá tó homaz hom sañt duanot, rasta foiçá mosóit birat, boibálla, hotá hoibálla fúañijja fa, maa ekéla góror mazé honó sáñti no fa. En thaimor mazé tor cómoigan maar sáñte haçi faroddé digilé tolla bicí faida. Maar sáñte haçonor bicí hók asé. Mere muhtarom dustó ar buzurgó, maare tinbar hoiyé kiyá? Maar duk bicí. Maaye tuáñre feçot loiyé, Allah Kuranor mazé formaiyé, حملته أمه وهنا على وهن. Komzurir fore komzuri, niyacor fore niyac, takalifor fore takalif loiyaró 9 mac, 9.5 mac tuáñre feçot loi raikké dé, yá ekkán takalif. Ar ekkán takalif asé, tuáñr maaye tuáñre bebecó de takalif faiyé, tuáñr maa mor maattú ze hún ókkol giyé, cáer óle formar, ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا. Ó báiyain, mor aziz ól, juwan ól, bafma loi bewafai goródde, bafmare burá ar mondo sondo hoódde báiyain ól, tuáñr maaye tuáñre biyaiyé dé din, Allar arcó uddá haindé, arcó uddá loijjé, tuáñr maar handanilla, tuáñr maar kiskisanilla, asman zomin uddá, faik foiccí uddá dhake bazare asé dé, juwan burá beggúne haindé, mogor tuáñr maaye kandi, randi, hún felai tuáñre zettót biya diyé, tuáñr fuye, tuáñr dadiye, tuáñr bóinainde, tuáñre kulot loi aró háñcer, hoóde morot fua uggúa faiyí, morot nati faiyí, morot bái faiyí buli hoi. Mogor tuáñr maar handanilla Allar arcó uddá loijjé. Yar baade tuáñre aicce, 1 bosór, 2 bosór, 2.5 bosór dud hábaiyé. Keén Sórodot raitta fecáb tecáb gorí di baade yó, e mute tute tuáñre bukot uzai loiyé. Atikká fuar tháñ kada baáre gile toratori golai nizor gaar mazé milai loiyé. E maar ehsáni beci asé. Etolla janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame hoódde, zedún manúic asé beggúnottún aró hók raké de tor maaye hók raké. Tor maar sáte beci husne suhbot, tor maar sáte beci cómoi haçais. Mere muhtaram dustó ar buzurgó, yar baade hoódde tumma abuk. Sair lombor ze hoódde tor baf saic, maaye biyaiyé buli, feçot loiyé buli, maaye de asé dud hábaiyé buli saic, ude maar ikká ói aró bafore tokolif dibi saic. Dure dare gile foicá hori maare di bafore mojbur banabi saic. Bafor loi biyadobi goribi saic. Tor bafor ehsáni yó tor fore beci asé. Mere muhtaram dustó ar buzurgó, manúic ól dimmar ham goitté giyói, añárar baf ól, añára yó dóro ham goitté zaiyói, házoinna góror mazé dimmar ham gorí aiccé, gór no gole aiyó. Góror bibiye hoódde tuáñr fua háñcer, otóba yá 20 bar gal aimmé, hé duramma gusól no gorí, hána no hái, hoór no bodoli. Fua bore handór loi duñri duñri zai dabai gorí ainné de bari tuáñr baf. Tóile mere muhtaram dustó ar buzurgó, bafor ehsáni asé tuáñr fore. Bafore yó no foraiyó. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formaiyé, "وبالوالدين إحسانا." Ó manúic ól, baf maar sáte bálai goríba, husne suluk goríba, baf maar sáte normi goríba. Tui foicá ola óiyos, sefti óiyos, tor baf maa toré fún goríbolla aiccé, tiañ maibólla aiccé, ó fut beci baijjí. Di faille faribi, no faille ekkán normir sáte bortau goris. Mondo sondo hotá no hois. Tor baf maa ttu tolla uf aiyé de, ó fut, ó fut. Tui endor hotá ken hodiya. Bout manúic ókkol añára decót táite fúinni de. Hóde tiañ maite gile añár ite more endor hotá ken hodiya. Itar dorbarot ar no zai. Allah Kuranor mazé formaiyé, "ولا تقل لهما أف، ولا تقل لهما أف." Baf mare en hotá no hoiyó de, baf mattu u niyale de. Yáye baf mar hotá, yáye otóba baf mar hotá fúni aró, "Tui more en ken tokolif dor? Tui more ziraito no dor?" Hé no niyalaiyó. Otóba en doro daro mondo sondo bodakhlaki bortau no goijjó. Tuáñr baf mar galottú uf niyale de. Allah more onora beggúnore baf mare no foraibálla, baf mar sáte husne suluk goríbálla toufik nosib gorouk.